nkaus nyob tsev ne, yog phooj nyob los phooj hais phooj mus ua si, zoo nkaus li laj nyob kawg li as. Koj mus nyob tsev na? Nyob tsev, koj tuaj lawm? Tuaj ces zaum. Kuv luag zaum tsis muab tog luag zaum li na. Tsis yog qab os, nkees nkees mus nqa ces koj zaum kuv lub no. Koj cov paj ntaub na, koj ua hnav los koj ua dab tsi na? Kuv ua mus hnav xwb, koj hais tsi? Koj tuaj ua dab tsi? Kuv tias kuv laj nyob, kuv tuaj nrog koj zaum ua si thiab kuv tuaj yaum koj wb mus ncig ua si ha. Mus ces mus xwb, wb yuav mus ua si qhov twg los? Mus qhov twg los mus li, nkaus laj nyob kawg li. Koj tsis muaj hauj lwm pob los? Tsis muaj li. Koj ua tsob tsev muaj. Koj roob cia no. Koj roob cia. Ces wb mus yom. Kuv paj ntaub cia rau. Paj ntaub cia no wb mus. Tsaus ntuj. Kuv kom tuaj ua si, kuv kub kub, tsis nyob twj ywm tom tsev nkaum ntxoo. Wb zaum no yom. Zaum, koj zaum koj, kuv zaum tus no. Nkauj Nyiag, wb tuaj ua si no, tsam kub mus no, koj kom tuaj ua si tuaj txog twb tsis muaj chaw ua si. Tej no av qhuav li qhuav tsis muaj chaw ua si, tsam kub kub sov sov. Yog ntsia tej roob tim hov tid, ntsia tej zaub no ces yeej yog mas. Los, lam tuaj nyob no yom, yog tias nyob pem tsev no ntshe yuav laj laj nyob yom. Tsis mas tuaj nyob no ces lam cua ces ho laj siab rau. Yog. Koj tsis xav li kuv xav los? Xav tsi? Ub, Nkauj Nyiag, ub no, es pom koj tuaj haj pom ntxhiav ntxhiav pab tsi a? Ntshe tuaj ntxhiav nyob pem tsev, kuv tsis tau mus xauj ntxhiav pem tsev thiab na. Ub, twb tuaj nyob no ntev ces peb tsev yom. Koj tsis xav kuv xav li. Ub, xav cas tsuag tsuag peb tsev, lwm hnub rov qab tuaj peb tuaj coob coob mas tuaj thiaj tsis laj nyob. Peb tsev, peb. Maj mus. Maj cas, koj tsis tsuag tsuag sawv mus tsev ib pliag tsaus ntuj. Peb, lwm hnub peb tuaj coob coob mas tuaj thiaj lom zem, ob leeg tsis lom zem peb. Koj tsis xav li kuv xav li, twb tsis laib si li. Txhob hais tsis laib si, twb laib tuaj nyob si no ib pliag. Mus tsev, ua ntej koj. Ub, txog tsev ces koj mus koj, tsev twb txog tsev lawm. Ces koj mus koj, kuv mus tsev. Koj tsis xav kuv xav na. Xav cas? Tso kuv. Txiv neej kuv twb ntshai ntshai nrog koj, koj tseem ua kom kuv ntshai los. Tsuav. Kuv mus tsev os. Koj tsis xav kuv xav li thiab, kuv twb tau koj tas es kuv mus tsev os. Ua cas ob peb hnub no koj tsis tuaj saib kuv li? Koj mus ua tsi? Nyob tsis tuaj saib kuv li tiag. Nws tej twb tsis khoom, nws tej tseem nyob. Ntxiv na, kuv tuaj txog tom tsev tsis pom thiab, tsis nws rov tuaj mus nrog phooj nyob, tuaj mus saib no. Koj mas, nyob tsev los? Kuv ntshai koj, koj tuaj. Cas nws ntshai kuv tag npaum li. Maiv, tus ntshai npaum, ob hnub muab kuv ntaus tag, nws sim rov qab tuaj dua thiab. Txaus ntshai dua, cas tsis mus tsev tseem tuaj zaum pem ne. Cas nws ntshai koj los mas koj cas rau nws los? Ua tsis tau cas no na, tiam sis yog hnub ib mus si na ces wb los txog tsev no ces ua nws ces nws tsis kam lawm ces kuv muab nws rub pais ces kuv muab me sim na ces nws thiaj pom tas thiaj ntshai kuv. Ua tas kuv ntawm tag nws ntshai kuv, nws thiaj ntshai kuv es koj nyob koj kuv mus tsev os. Tsev kiag ntag sav. Nyob ntev luaj, pais soj. Ub, peb tsev los. Ub, ntshai dhau Maiv no. Ub, niag txaus ntshai tag npaum, niag loj loj txaus ntshai. Hnub no ua zoo nkaus txaus ntshai, kuv yeej ntshai tag npaum. Ntshai ces koj pais tsev, kuv pes nkaus tsev tau luag tuaj nyob no. Ces mus koj tuaj. Ntshai, nyob twm tsev huab tais zoo poj niam kuv ntshai dhau.